kangni. Pini dak Borjan havar nelitum kecheng a president kehai Augustine Kramsa ahem tiko along nelitum pini Karbi Anglong along asar amei KARA abar amei nelitum dak Central Committee Secretary Ronghang so, Harsing Ronghang kehai, lapen VP Ansonga Rengma kehai, lapen dak nelitum Central Committee Finance Secretary Binod Bonglung kehai, lapen tu nelitum Central Committee member Tokbi Sangho, Timung Sangho kehai, lapen nelitum along nangkedun Diphu Central Committee Inghi Sangho kehai, lapen tu nelitum ladak Bokajan havar klem ponbom Forest Wala kehai, lapen Ingti Sangho kehai, dak Longkathar Sangho asar. Lasi aphrangsi nangtum media korte atum aphan, dak anparta me Karbi solangdo arat, rong asar rong asar do-an, ba Karbi Anglong do arat do-an atum pini kelang atum an tame pini media kehai aphan nelitum ahin pen dak nangkorte apot kardom pajirlo, aphrangsi kardom. Lasi pini dak nelitum nangtum aphan press media aphan nangkehang abangke nelitum akaprek kali, nelitum song alam, nelitum song akimi lapen aban kachelar, labangso kachelar along pini media pen tame nelitum methang rong asar rong asar aphan tame pachini aphansi nelitum dak pini arjap ponlo. Aphrangsi lahenlo, nelitum dak Borjan ahavar ba Borjan constituency arlo havar amei pu keseng tang pon do, labangso keseng pensi pini KARA sumela an, pini ningkan 11 an le tanglo. Tame pining kethot nelitum tongsekot pen nelitum arpu kelar labangso dokok, nelitum Central Committee ba District Committee, lapen kaprek kaprek havar amei pen East West rong, KARA rong asar pen chingvai pen nelitum dak ko Borjan puthot akimi kangvai pon dothu nangkoklo, abangke lahenlo. Borjan havar amei along keklemtang, kekitang, kehai Babu Teron, alangli dak kekhi aje dum hoilo, lasi alangliphan nelitum District Committee along asabo inut banghini member atum asap kedo dokok masi, alanglitum aphan nelitum angsong ponthudetlo District Committee along. Lapen thu alangli along Secretary Saret Ingti, masami dak nelitum dak Borjan havar amei along pateli ponbomlo, alangli tari kalon mesenlo. Masami nelitum District Committee along inut banghini asap kaduri dokok ma, alangliphan tame nelitum District Committee alongsi ponthudetlo. Anparta me District Committee along klem sami, alangtum dak Borjan havar along tame keklem nangphan tame alangtum ajakong dak pithulo. Lasi non akimi nelitum labangso Borjan along havar dak ke itum hai sirkep silangpet si itum KARA keparjap, abang Karbi, Rengma, Dimasa, Kuki, lapen Garo, lapen Siang, lapen kaprek tribal, lapen Adivasi, lason itum kaprek tribal itum chingla pon, mane jati tribal kachingvoi do. Labangso kachingvoi tame iklaivet kedo thekji aphan Karbi Anglong labangso bisa kita pachenglok, longle kelang pen alam pachenglok, akaprek kaprek customary ahormu an tame isivet ingsamjin pen political atum pen dorap pen ingsamjin pen keklem pon dam me aphan non akimi nelitum ingtheklong pen nelitum ingvai pon thulo, labangke kehai Binod Bongrung, alangli Khatkhati Bongrung arong, arong asar, alangliphansi nelitum maiphu president arpu pekponlo. Lapen adunghet labangso Borjan along kedo Rengma, nelitum Ansonga Rengma akehai, alangli ke Central Committee along VP lo, mo sami dak Borjan havar amei along keklem dam isi ini ketikuk dokok kahai pu ma, kongsa pensi alangliphansi nelitum ako dak Borjan havar amei along chunbang secretary alangliphan arpu pekponlo, akimi lo. Lapen member abangke ladak bang 15 nelitum executive member dun longji, abangke next nelitum hopta irui angbong ako executive meeting dosi, halaso si kaprek office secretary pen chenglok, assistant general secretary ba VP lahai abangke mo non hopta irui angbong si nelitum ako dosi, halaso si ako team abangke si havar amei plengchong mo ke so ni si nelitum ako rat angno ko conduct ko si nelitum aphan paper aphan nangchepha ponlo. Labangso abangke pini kadokave kachinghon KARA rong asar, sar korte ru korte tame pini pen atum tame labangso media pen labangso pachetak pon pen labangtum chini ponpo pusi nelitum ahin pen ningthe pon labangso chini pen nangtum nangtum tame Borjan havar amei ke alangli Bongrung Sangho ke maiphu lo lapen Ansonga kehai abangke secretary lo pu nangtum matha pon pen ansi keklem kedam me pon aphan kadokave tame dengponpo pusi neli pen pini pon. Kardom. Nelitum tongsekot abang daksi dokoklo he, bangso. Pini amatsi nelitum pada pada 10 baji, 11 baji nelitum chengponlo, amatsi nelitum chengpondetlo. Lasi eso abangke media atum pen si contact longdet che amatsi, det chelo. Tumi lasi non abang nelitum, nangtum abang, amatsi nelitum ako, non abangke la paper media pen pahita pangsi ako, pachini ponlo. Media akorte atum aphan kardom pajirlo. Je pini Havar Amei Bisapur, lo, lasi pini dak Central Committee pen kevang President sir, Secretary sir, lapen logote Central Committee along arpu do atum an mate District Committee pen nangchetongdun an sir atum aphan anuttin aphan ta kardom pajirlo. Lasi pini abangke neliphan Havar Amei, Amei Amphu mate President nangpeklo. Lasi neli ahin pen ta, dengdun-iklo. Lasi non kevangji abangke thekthekthe sitame pu dak, Borjan Havar Amei, President ahin pen keklem kedam ponji aphan bor-i ponpo mate, klem ponpo. Lasi un-e thekthekthe abangke alangtum Central Committee mate District Committee sir atum nangpathan ponbom nang. Lasi ning plasap pen, ning thir-et pen, kara mate rong asar, Karbi Anglong rong asar amei anjuse, pangtang nang mate anjuse, chari chalon pon pameji ning klong pen, an pen neli ahin pen lamthe, lam abangke la-ansi ington-iklo. Borjan Havar Amei Kara Reshuffle Committee, kejapon mei Hemphu akehai lapen Kara Central Committee President akehai lapen Secretary akehai lapen, Central Committee Executive Member atum an, anke ladak boha kechak hem, Hemphu alangliphan ta, anke media atum an aphan ta neli ning pen, neli ning aklong pen kardom pajirlo. Pini ladak Reshuffle Committee pen neliphan Borjan Havar Amei Secretary nangvaidunlo. Lasi alanglitum aphan choro parpiklo, neli thekthe seta, alanglitum Central Committee pen kethe keding atum pen cherap chetut si pensi, neli ning aklong pen, neli Secretary arpu ding konglo, laso mote pen, akam ta klemdunpo pusi, media athengno neli klartha pen neli la. Kardom. Pon ateng pen, Assam government hukum pi ateng pen, labangso nelitum 2021, 14 July nelitum aphan nangpipon dolo, labangso ajakong abangke, je rong asar abangke isi customary village council lo, labangso village council along ajat a-case tame nangtum saipon nangpo, sai unlo, ako sai non pu labangso hukum nangpi dokok. Labangso pidet pen nelitum rong asar atum penang atum ke kechini dolang. Lasi non council pen pan pon customary court, customary court along pensi, Karbi Anglong Autonomous Council court pensi nangtoidunlo abangke. Je arong asar tin seme labangso kangsai bisa kata abangke chini nang busan pilo, labangso section ateng pen, laso section ateng pen atum nangthan pon abang bomlo. Pini, Diphu Lumbajong tame Longni padopon-etlo, Singhason tame dopon-etlo, lapen, Dhansiri havar dopon-etlo, pini dak Lum havar dak, Borjan havar abangke non 27 doponpo, lasi rong asar do-an abang ene abangke kenangsot, athe government pen nelitum aphan pipon do, register hini ka-maintain apon pipon do. Proceeding pen isi mane recording labangso isi kipi do. Je case nangkepi pen, FIR nangkepi pen kedengdun details record ekta nangji pen mo. Halaso kangsai bisa kita ahut, bisa kachekroi alo. Labangso alo ketok pon nai do. Labangso abangke, kenangsot pusi alangtum abangke nangkethan pon. Lasi pini Karbi Anglong along arong asar tin tame case labangso, do-o seme bisar avelang pang avelang. Bisar avelang thekre pulo rong asar tame. Lasi kevangve rong asar ke chokche lo vangvek nai pusi tin pen dak pen central government chunini ponlo. Di labangso case, Autonomous Council nangpathai abangke pini dak, customary court ke bikoklo mati. Labangso customary court along pen pini arong sin arong asar laso, head ta abangke. Customary a head ta abangke. Council abangke. Lasi alangtum si nelitum aphan ako along tirong sam nangpin katupo, je bisar aning kolaso angdeng ma, kolaso angdeng si bisar un-e ma, lahai tame ithon kethan pon do. Lasi ke, ya, so training kevang tang kevang ke pini chini ponlo je, koso case si bisar pon un ma, koso case si bisar pon un-e ma abangke. Lasi abang kethan pon do, labangke nelitum dolo, customary tame lake criminal lapen civil abangke kethan pon do. Anpar si India IPC along tame labangke civil lo. Lasi so ateng mesi nelitum bisar pon abangke pini dak advocate atum nangkethan pon ke laso angdeng anchot. Lasi labangso angdeng abangke non son jo criminal case mane murder case lahai pini abangke nelitum rong sar atum deng un-e puson nangthan ponlo. Tame civil case itum mane chibong aduk alam, aso sa, ba mane hem, han bi ingbodet, bi ingdamdet, pu ingdamdet, ba adam asar ahut, pini chibong pasai pasui, o lahai abangke, pini rong sar atum aphan bisar rong jakong nangpilo, abangke bisar rek nangpo. Pusi lason si nangthan ponlo. Ansi do-olang, lason ke pini ke pun than ponlo seme, ansi itum kethek nangji kabui nangji do-olang. Lasi pini labangso nangtum hachun abangke, nangtum hoi pen, nelitum rong asar aphan, an tame nangpachethak pon pen, nangtum halo, kadokave aphan mekar pherangke ason lo, nangpachini pon pik nangpo, lasi pini manteng itum arong asar ansi laso chitupo pusi nangtum aphan ningthi pon. La throksi la Borjan havar along itum rong asar atum aphan seke piponji. Lasi 26 arni lo, throk. Lasi Karbi Anglong dak rong asar amei do-an, la Borjan havar amei along do-an kevang thai aphan, lapen adim abangke dak Augustine Kramsa maiphu ahem alongsi dopo, lapen apor abangke baji 10. Lasi dak non paper media pen pachini pon abangke lasi mane arjulongle pada pada dokok thai. Pusi pini paper media pen pachini pon je, laso arni rong asar do-an chetong-etji aphansi neli ahin Central Committee pen chiningri ponlo. Borjan havar. Borjan havar atum aphan. Atum aphan de. PSK ne sir. Atum jitu thekthe rere anang pari ponji lason la angsong pensi vangji, la kevangji ta la Sarthe Ronghi atum, advocate atumsi vangji. La nelitum rong asar atum kosonsi kedo nangji, kethak nangji ma, pen la bisar kindar aron atang, hai napari naphe, phali kangji. Si latum vangpo, lasi labangso along kadokave rong asar ta arjudun thai nangpo, chinidun energy. Rong asar do-an ke, thekthe atum an ta ketok kelang kadokave do, nonke nelitum ke, aphan aphan arong asar ason ke lelo, nonke kethek kere nangji akai pina, kethek kere adin akai pina, pusi ketok kelang ason dopik. Nonke book ta kerong dolo, jat dolo, lahai book along ta kosonsi case ke-file ma, case kosonsi deng nangji ma, lahai aron atang nangpathan kangji aphansi advocate atum vangpo, la ingkoi ra throk arni ke. Si Borjan havar along kedo Karbi Anglong rong asar amei do-an tame labangso arni chetong thai nangji pusi nelitum ahin pen, committee ahin pen, chiningri ponlo. Puthot ingkung hini press media korte aphan choro parpilo, tar kam support. Lahenlo pen nelitum General Secretary ta than ponlo, labangke non kevangji 26 po. 26. 26. Lapu non May achiklo. Dak Augustine Kramsa rest house do, dak lahai kali tame, itum dak Khatkhati PWD IB seme tame, itum api jemai abangke dak alangli President sar labangso rest house along do, dak ke along ke dopo pusi itum si barai ponlo. Labangso training abangke la, mane customary aputhak. Je itum kara aphan central government ba state government pen itum aphan labangso kangsai bisar kita ajakong nangkepi. Labangso aron kosonsi rong asar atum chibirti ponji ma pu labangso aphansi nangkepi. Je rong asar atum gaonbura pu kangsai ko-an ajakong do ma ave ma labangso. Soni labangso ko India Penal, ko IPC si nangkepon do ma didi. Labangso mane civil case pen criminal case. Labangso difference do. Atame rong asar atum chinangji pusi labangso isi thelo vanpo. Lapen labangso abangke nelitum rong kara abangke council pen anpar seme